Шоҭа Мырҭхәлаа акыр иџьабаа рацәан аԥсуа культура арҿиара аус аҟны. Иԥсҭазаара зегьы иазикит Очамчыратәи араионтә ансамбль «Ерцахә». Иара анаԥҵаз ашықәс инаркны ааигәанӡа уаҟа аус иуан. Збаҩхатәра ҳаракыз Шоҭа Џьоџьа-иԥа еснагь иусура ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Ансамбль аҿы иусура инаваргыланы Шоҭа Мырҭхәлаа акыр шықәса инеиԥынкыланы Очамчыратәи акультуратә хан аиҳабыс даман. Еснагь дазҿлымҳан акультуратә хәышҭаара иагу, иабзоу. Шоҭеи сареи ҳаибадырит 68 шықәса рзын. Сара ақыҭараҟынтәи абрахь саниас, иара абра аус иуан. Иџьабаа даара абри акультура аҩны иадуп. Ихы деигӡомызт, ауаҩы изыҳәан иразыз, ауаа рзыҳәан аус зухьаз, 52 шықәса абра аус иуит. Инагаз ҷкәынан, иара абри иубо зегьы инапала иԥссон, иӡәӡәон, егьи са сдиректоруп ҳәа ихы иԥхьаӡаӡомызт. Шоҭа, сҩыза гәакьа, убри зегьы ҟаумҵалан, иҟазҵаша ауаа ыҟоуп. Абааԥсы, анысҳәалак, уара са сашьцылоуп, сгәы иауӡом, сгәы иауӡом иҟасымҵар ҳәа, абас иҟаз уаҩын. Шоҭа Џьоџьа-иԥа акыр шықәса аус ицзухьаз иааигәаны дыздыруаз иҩызцәа ирцәуадаҩуп иаҳхысхьоу аамҭала ихцәажәара. Дҩыза бзиан, аҩызараҿы ҳаҭыр пату иман. Аԥсуа культура ацәыӡ ду аиуит, рҳәоит дара. Аҩызараҿ дыбзиан, иҟазшьа, иламыс, ипату, иуаҩра, уахьицныҟәалакгьы угәы имыхәо акгьы ихы иаҭәеишьаӡомызт. Даара ауаҩра злаз ҷкәынан. Ҳгәы далоуп, дҳагхеит ҳҩыза бзиа. Аусқәа рыцҳарақәа дрықәшәеит, аԥсрақәа ахы-игәы камыжьӡакәа дҳацныҟәон. Ичеиџьыка ыҟан, ипату ыҟан, иуаҩра ыҟан, иламыс ыҟан. Дара-дара ҳаҷкәын еиҵҳхаагеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз Шоҭа Џьоџьа-иԥа 56 шықәса ихыҵуан, иқәра шмаҷмызгьы, еиԥхьхәыцрада аибашьра амца ашоура дналагылеит, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Акыр шықәсатәи иџьабаа аҳәынҭқарра аганахьалагьы ахәшьара аҭоуп. Аԥснытәи АССР акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа усҟан Асовет Еидгыла ахаан даарагьы иурҭомызт, убысҟан ирҭеит убри аҩыза, уи шамахамзар, дара уи аҩыза ақәҵара аазышьҭызгьы Қарҭаа роуп. Аибашьра аҿы ишықәсгьы рацәан, аха убрагьы далахәын, агәымшәаразы ҳәа амедал абас ианашьоуп. Шоҭа иџьабаақәа даара ицәгьоуп, иӷәӷәоуп абри ансамбль аҿы даара ишәаҳәароума, икәашароума, зегь рыла иџьабаа ӷәӷәаны иадуп ансамбль «Ерцахә». Зыуаҩышьа аамысҭашәаз Шоҭа Џьоџьа-иԥа дыздыруаз зегьы рыбжьара игәалашәара еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.